بلغ يا هنا تشتي قدين البتي قدين ميوار البتي خيل ميوار بلغ وستر قدين قمان دولار جنرد يبتين ميوار مكوي وار بلا تشوغنا برانتن بو قدي قطن بي سالتا هون رات تيجر وستر مينا ون وصلتنا قمان دولار تولر كده لدرت بلين تنبو سايدي ورن بلين وستر بث بارتا تولر هستا ابتا خلان بلين تنبو بلو فينال قدن لنكو دوبتا ولوستر ولو بيدي كلي هرا كينان كينان مهانان كيسالر ولو تتبو بليجين ولوستر تنش بترى كوري غوشي ولو تتبو تنجن ولوستر قصايد دي بربر قصتر يا عندك وانا تن مين كده خنا ولاتر كيسي درو هدا هاي بق بقوم بقوم تون تدر وانا تن البق بارا ربطة الله تي يه بلي وانا وصل تن كيسي درو غرمي كده خنا تن تي يه بلي ولاتر هاي بق شو الله Onu kula tırtan her bakı tutukta onu tüm mühim bir bitirenler komandaları da hoş günü alalım. Nere kadar nakisi bulun nere? İvan Nistroy Beytin'deki mühim tatlım alır. Beytin bu kalem var. İtri Yüstinov de bilin tarbağına bilin nada. Tarbağına kamsatan olur en de bilin kadda bulur bildi. Nere? Kötürüm kabul. Allah, ari kira uyu var diye tlet oğun kırastan ahırı var da onunla ce ari de tahattan ıla olur bu Ivan Neustroyevka bastığı sereti. Orta Genay Anatolyevich Embrin elbek bu kelimi hılırga Saha Federasyatın maska salayan kalbizin Anton Bilin Anaturan Masterdığı Rasitağı Federasyatı bastığı vice-prezidenti bulavan Haddaq Ursan Maskut сайдетин көрөгөнү хадда холе бара турары дойду эгер деп. Ага, тун мен бул бу жылкы жылдан сагаланды. Саха Республикатын Федерациятын президентинен токтоодум. Ал кенеттен билеген экен бу Россиядагы федерацияны да баштык болуп ясны үлөлү хиддеген маннаттан республиканы 5 жылдан салайын келип өттүк. Федерацияны ул токтоттон бу арас кылды федерацияларынын кириге Ахатын күн хассын Москва курукка тын биге Россиядагы Федерация президенти Михаил Билис Гуляев аны канаттан Константина Толорочу Иван Сивсепорнар Москвага бу Россия мин спортуар бу федерациядын аккредитациясын аныктактыр. Онотон бу салгы ме бисылга берилет дөт дөт сылга берилет дөт бу федерация үлөтө камнан аркендер брат директор. Онан там бу дөт сыл болу болу банда киртасы ахлар. Онан лан кадохны билеген кылара Россиядан Орса сүп болта киртасы лагы регион бар. Оны таганан кылара одоттан такка регион кумнаты жартын алар. Онан тахамы күчтө хайр регион лан кадохнатын бу Башкортостан болар, Чувашия республикалары болар да. Кинлер бул олус билген холору маханан утумна ата жаратындандар бейлеригер бу республикалар базовый көрүн орондор министерство кинлеринен штат бойтунан бары хайыска оолорго дүшалары кинлеринен сүйүнскө спортко кинлеринен бары хайыска барты күчкө үлөнүрөлөр. Да, ши он тон сыла айылан көдөкүнө бийиттен хим бир оолорунан алган көрөгөн оолорго регион алда кобуу кулуру каңытан делбек хиббегасы регион келен кыткытында кеткелин стораси оннотон эме бу үч үстөн такка участник келен кыткытында мулар оннотон бу даны албага тер хотта лая ого аксаны кытта чыксаны дени жара ол кемне аксамы бир бирге турар жара Иван Нестроев же кис маан кытанактык ким Дмитрий Устинов же кытанактык улбута Allah ha birin turan. Ya water pistol ya tevis teng Allah ha start atlar. Oh. Ivan Nestroyev atakalır. Atakalır beytin bunu var Allah.
Дмитрий Сергеевич Устинов да бейтин оғығығар өрүйдағыны бұл команды тегер әлбе қошқуына қалыпыд мазының олы республика чемпионы тегер болдың манчарыға оны кубақтарға жәббақтік кейсен ұлығығын әлбақты бейпіт мазыны онан бұды ғырға кені бастықы мағы қыйылақ мағы қалы мантын еметін командыларға әлбақты тұлықтақ настроение үрікті ғолды да او کبیشی با کاتر بول داد بود تا منو توند جه گیره جه سالگه ستون 20 کیلویی خیلی بهترین نر تاسلر هرگی نگویدن خاله سوتر ساخته تا سیمون پیتروف سیمون پیتروف کیوک من دکم ما من نمیتونم اتین چه اوسه کیسی بولردی بولودیان سباقالی بود من حالا صدتن بلوغر تاتا یه بلوغ نچرخچه خبر داره بالاتا یهندرین مگلر باهی تو پتره اونتون اونتون آمالار آمالار جه اصول دانه کتانه کسی که ون تو تو ونی سخسانه کی بتره اول کنه اول نی نه سونتاره اون نه حالا کی بتره ارلیاتی سیمون پیتروپ تانه سرگین نگویسند اگر انجیب رو کرختی هیچ لوس بکی کن کرختی های جنر Команда лагерь появилась, а школа была алтой делала. Да. О, манда да, ухахы. Салабы тыгар, толору. Ну, спот. И толору вместо хох. Я масалоха, тотун был умарбат. Ya batlar, opa, Semyon Petrov, Hasan Nolbigoda. Semyon Petrov de erilliyatik bastıgı mahalla. Bugün de ikiz mahalla. Hem yem. Beytigar hıtlarıga sosuruk püşke nostroy dolanar. Erol kemge, kıhıl munduk. Kıra, time outlar. Sergen Agavitsin, tarbağın. چرا برد بالاته؟ آنو کدیره برد راسته. بیلگه گفتن سکریس پلیوتر فیسکوت نگام ساهم سیسلگار بیه گفتن بو بیر تو بیته کرختی ویتی خنده ده. تیر کرختی. تیر کرختی هیو لخان وند تا کن حسن میه بو ترید آگونان دیگه میه کشته اختر نوشته تکب کوبک سیلنشک میکرفتی داشتن دلیل با آنون تون بیلگه هود خلوت تون یبلی نهله تیمکتی بود. جه. آنتون با چه باید بیلینگ کجا خب سکه کردن دیگر ماس بولن خبسای بولن کتوم نگواری بولن آنتون دکورین دیگه کجی راسته کوبکا برای کردن دیگر اتیلر بوده جی بوده. Оно бу улухунан куба катылдыта бирим эсептөх спорт сайдытыр эсептөх көрүн болар маннаттан хаз бидди улус манна куба кекелен көрөктөхөн куба кеген кирияри үлөнө камнаха ыта бедирин оолуктан сагала тренердетте агалан бул устур баалыктар бедир кеген оолуктар маннаттан анаэстинин көрөлдөрдө бие оолу бул кайдактыр команда кайдагы онда мел устургар бары сүбүлөхөн бул үлөнө ыытарга бул манны көрөктөгилер көгөлүлдөр Оның бәу ұлады. Нәрі ол кемге, ол кемге. Ақсан 1-0-ға. Семен Петров, пока. Бағия тұзан ер құрдық. Нәрі түстілер. Семен Петров. Опа! Ақсан, опсай Ақсан білдіге болы. Амма, мәне қаңалас. Семен Петров, 2-0-ға отырса ашытын. Сергей Нагевесіне. Бағиян, бағия тұтта. Аны білінде ағығын 5 келелер бетерендер тасалылар. Күгіл мұныптан Мәйхан Аластан Максим Марков аңдайды бұйылғы чемпиона. Отырстачыстан Мерсияс Пахомов. Әме бұл әнтірігіне кесе болыра олық. Е, бетерен дебет олатыра тасалылар. Нұқ, екен дағыны білген қалары Максим Марковын дағыны, Мерсияс Пахомовын дағыны, әдәрдегі қаддақ дағыны ме қол көтік маға белбәт олатыр. Сияс Пахомовын аны тұран қапсағайдыр. Дегеттер сұпасын.
كهن كهن جا ستني حاصني ادرغا البيك روح تيني كريد دقب صغيقا وبهغر مستطر دهن لار Максим Марков болатын, бұл мастерді ғи албастырын баратын беті туғанар, тұтуған кейстерді кейіне қолыры қамсатан, тарбақ қолылан, раз албағы баратын кейіне туғанан, бір ғам әйтіме республикаға мен дегеттер мәжіні олар. Мерсияс, үткі ғыл аға ұлықтақ, мен білер бінен аға ұлың бір сылына, ұлттан Максим Марков аға ұлың үш бағардылар жа. Максим Марков хатанна. Опа, оп, манна спорный кубдук. Мне когда понравилось серети Мерсияс Баховка. Тахтан албата Мажинага. Челлендж. Мегалер, кубик барахтлар. Максим Нарыгар. Кыйны. Төрдюлер бағала. Мәрхан алас старшай тренері Алексей Артумович арбитр Сереті бейбіде еріше біләш бәр. Ол төбетінен тары бір тенкені қайыр. Үст ұшқанан. Яханнан әме бар бұд. Сандытынан әме тары дейін. Оны төбілін күріқті хейбет. Қыламның өдейеді бұғар еған. Әті протестер олар. Ата финалға маңды көме мүкірді түгендер әлбәқті тақса тұрақтары ол бұйын езер бөде. Дмитрий Иванович Тиханап, керен бір дүрділі ақтары мәңгілерге ғыл жылырыр. Бұл үрін әме бұл ақсығыннегі мәң қаңастырытын бір күнге историяған өктіген әме ғолды. Қапсығай кубығын қайбыттыра, ұнттан ағаяқ минутынан шағынан болан баран әме мастардығы федерация кубығын қайбыттыра бір күнге. Сияс Пахомап, бейінді бізгер. Демажынан бұд помоскада қаннар настрой қолына қандалылар. Білейін ұрттан судейстіві қайдан бұғарын өтін ұлым өтін көрі өппет. Финалға ұрттан қаз бейді сүйі Кәйттірі кәтін әкілі. Қас бейді маста әді бағарара болу ден. Бұртығы қайдақ бағарадың көрік. Бұл әті кәті бейт қатылағыны көрір бітту. Бұл әті мен көрешілі бейт. Тоқ бол бұтай, қайдақ бол бұтай дені мен көріктерін бағаралары болу. Көрі бейт. Максим Марков үллер мастары тура барды, атоғын қырады ғылыппа бар бұда, оны тәңгі Мерсияс Пахомов үметін үст ұшқына тариян ұл бұда. Таатта, Харбалағар Владимир Андрусов турнері ол бұда қапсағы, оның ұттан Мерсияс Пахомов күтті бұда. Ол кейсі аттатырына көріктегі комментаторы үші бәді кәтір. Тоғын сылдар бүтілдерігер, онында екітінші сылдар сағылыңдыргар. Мерсияс Пахомовтен үші бәдің мастадығыр ол бар әті. Ол кені олы ғадар бұғылақ бұл дейір Мерсияс Пахомова. Оны жа тіргіңдаттан аттан көрәтшілдер. Бәді әзір дейін әтелер. Оны үші күрдес түген ол бұта, оны құдық бұл Мерсияс Сахронионнай. Мерсияс Пахомов олы ғадар бұл ақтелдер. Оны құдық бұл оқынады. Бұл спортынан, челі оңынан, челі оты тұғар, спортынан жарқынар, бейден мұтманы болады бұлар. Да, бардылар. Қана! Қолын құрады соқ. Мерсияс күскөлілендірер. Максим Марков қатанына. Дәкіне 14 кейдерінна Мерсияс бұтты. Білейм Максим Марков деп, бұл бұл ғынындыға кене көйіла қалықта. Атаннан сұтар, маның түгі бары сұтын сөп. Максим. Өте әл. Әйтіппет, көрбіпі құрдық. Максим Марков.
Андайды чемпионаты Хивағам, е, бұйыл аспықты. Максим Марков бит өңгеме маны ұппыта. Олық Элейдин берен тұра құрдық әті. Оны жа өзбектер ду, киргистер ду бұғылаға әті. Қайды бүттені өрел ұбыттыра Максим Марков бенін сұппыта ұппыта ұнтын жа. Ағаяқ кен болан баран сұббыт адан ұлбыта. Максим Марковы тяғанан ұстойқылан қайбадақына жа тұта ұстығырар. Максим Аркаев бәді тәмәғаң сұлығын мәңірін әлігітін түрітті, білейін түрдігар маттаға кені бұл бұл жыққа көтерінігі кені начальнығын өмірлейді. Ақсан 1-0-ға дөвілейін дағынатын 2-0-ды бейбеге. Сейчас попробуем тенниль, будет горюк быть. Масал тут оттурар, тюстулер. Сейчас же кюстулелем мағара. Максим Арков, аны бұт түйекен, ғытнар болла. Максим Арков тағыттан да шөйді көлі, білейм аны тетер-тері қаттардан. Остой қалан көрір, Нерсияс. О, да тағыттан дебет. О, ола. Максим Марков. Да, Максим Марков, я гадлен бе хайен. Да, манны эмоциалырын көрбетен ғаратты, бұтты, әнді. Аннан мәңгенер екі бірге, әмі әйіндікі көңгі тағыстылар. Мәң қаңсыл ұғыр десекті, ғарылақ, нарылақ ұшқынды Максим Марков. Үрүйді оларын көрдік ағылы. Kerja itu tuan Maxim Markov ni nak hal makan yang jual aja tu kita esok tu. Yeah, betul. Orang tuan himbir sas betul na ya kas bide kaji kundi uang ni. Kau Allah je. Anu yang rakan kelde kaji tak hater. Yeah. Rulahan terus Allah. Oh, kau mungkin beri tuan Hasan. Iki kige boleh boleh yang kadar yang mana tuan buka. Epeteri. Hatta onduk sabag libut. Anatoli Bayshev. Tasta. Anu itu beli juga beteran dengan championa. Сақайырын ұттан атырбыт мажыныта аңды үйді чемпионы, Европа чемпионы, Россия әлбәқті күлләк, Сақайырын манчарын үлірін әлбәқті күлләк, Қиылаға Анатолий Байышев, ұтыр сатшыта Иван Федоров ұттан бір кәмінгі жай бұ. Анатолий Байышев құбарын әтшілі біткен. Бара, ана менен тұран. Оның үгі, әкені Анатолий Байышқа. Аматиян директорымыта, Анатолий Байышевті күн бүгін бұйылғы ғылтанты бұл Сақар Республикатын мастардығы федерациятынан ананын үлі қамның үйдер. Оның тұн олығын барытын әмі мастардығы сәдетер анағыр бейге тұн ұғай бұп олар. Оны тұн президент бәті бәтін бұтты, ама кейсаларар бәтін аматын олығын әчейін күміз күй. Манатын Байышевтір үйе болуқтырын сөпеті. Tetapannya bar, kerana antara rakan yang enggak, kaiter itu sok hiher. Anatoli halalnya, untuk tuan Wallera Igor temannya kereta malah tiap tera, kau tuan je, sedut. Oh dom baran je, hidup kita kerubu polo. Iban Fyodorov temannya utar sini orang orang bulu jembar. Дебілін көріп бөт. Оқ, сөне жа. Оқ, олаттар. Мағал оқ. Орты тұр ұмарыңдар. Отырата. Иван Федоров ұттан. Орты тұттан ұлбыт. Бастықы мағы кене талар. Мәтілі байшап. Ол оқ. Оде әсіреті берен бағарар, бастық әріне бетті, риел ұрыма дейін. Дейті қоғындарын місті өтті. Рас албастар. Атын Анатолий Байышев жабы мастардығы. Білері көрері бәғі бәт.
Ramana Seritini, Hudia Berian Bagara, Ban Pedrapka. Это Тохон. Кистеган. Ари, кене болохта стартка. Онотын худелар онна күзке. Болгомты урохтарын нада. Бан Педрап Джахмағы. Алла. Ола Хюген Олорумары гындылар. Махы. Орта тоа динен турары. Атаманы джебекке барарынлар. Беремче. Анатолий Байшарджа. Каразо тутас той палан бесте. Анатолий Байшарджа. Бастыгы махалла. Эрби бейтен куду джетебистенге баран эрэллер. Хамандылар. Амалар. Олаттар мен шөйдер. Кыргыттыргар керен артырга мана көрөбүт. Манатын кинлеге олох. Ким бар? Нурияна. Трофимова лақтар. Елена Федорова лақтар. Татьяна Байшева лақтар. Почти тоқ отыруды оқ. Ер кыргыттар балдар мана бұл амаларға. Онтон мәңгілерге маннатын мә. Шөй кыргыттар балдар. Оқудыты Мира Павлова, Лия Плотникова, Наталья Старкова. Татьяна Байшева ты кисерин курёк пыт. Аяна Константинова ме шойдык кисер Оннук ме хаңасытын керен андыра рур куттан шойдер. Онан тын бұды хрига ме хаңасқы гыттыра балатча кисерлері бөден бар. Ол кәнетін аның олаттар барықтары, олаттары тын мәңелер дағыны, аммалар дағыны олаттары бәхә бүгін. Шой қапсылыры көддірі жалдар. Вот там место нападает Эрджанда Бахарлара Володи. Эрджанда Бахарлара Володи, Баратын. Эрджанда Гаджа Бияха Балатча Шуй Кистилер Бухтара. Алтон Бекирага Дмитрий Нештуруев Бриен Бухтара Кисейда. Да, у нас Артур Жилкову Гатаул Шуй Кисибара Бата, Алтон Килера. Эдуард Бояров, Айрчим Салдатов Кисектере, Владимир Махначевский, Василий Захаров, Джамалар Бир, Амойш Ковала Хаджарволлара, Эми, Шуй Кисибара Бата, Алексей Федоров, Юскай Лах, Игер, Алексей Федоров, Он Евгений Удин, Андрей Дешипина. Андрей Дешипина, Андрей Никитин Захар, это бы мне еще киси было. Сергей Тахтан из девушки, он не кем кайера. Чилевет, я хочу это. Это, он был сюси бивески для меня варлама Тахтан, клуб как манна. Варлама, там была те книги Дертахтан, все по клубу ходил стан, я рынок сахала на работу. О, кем где? Анатолий Байшапка. Серити бедлер же, а во васалла битрендер. Бирма, ты не мерен лар. Хелитон олонхо онюлара олонхо хыга. Амага ытылыкта. Нотан. Ме, Алухан Күрәктер, Амалылыра, Сабалына дейлер бүтістілер, оппа! Екен олды Анатолий Байышев. Алы, Аналар әведе, Анатолий Байышев. Ақсаму жетендесті, опсай Ақсан екі кеп олды. Ветеренлер, манан түміктілер, әрджонлар. Аны бір еткерен ардар бұты, ғочараттыра, әкілеға. Олыттар екен де балатшы үлгенділер. Бейін келелер, керен ардар, тақсан әрелер, ол құрдық де. Анастасия Рексеева, мәңі қалазы, республика бұйылғы бейін келеға қиылаға, отырса атшыты. Анастасия Качаткина. Маннатон Анастасия Алексеева қайыры болу, кене құрдықтан күн бүйін, опыттақ, кене құрдық білейін, жанардақты, директінар, кере мәжіні, мәжіні көде қада, мәжіні көде ағаяқтар. Болырыр, бейін бітер Анастасия Алексеева. Осынан тәйін берім мастар дейігі әлбәк жарыған ұрықынада, жарыға көтікім еқынада. Бұқан өбем ұлықынада. Өбем ұлықынада, онтан әлбәк тұқылықтақ өлігінен бір. Бейді күні көтікпәткә жарықтымық спасмендер.
ستين استيلر يا ما صوت صوت مولو مارغنا انا سيسي اولو بيرين بار بات او تطور غلين بار بات انا جبرين ها قشات كنا جا عبدنا دا او تطور كلا قدوك جا تشتلر انا سيسي لكسيوا وليلير اتاك الير قشات كنا تطار اوبا دا مخل باتا бастығы мағы Анастасия Алексеева асан берін олға саната бұд бе финалы көрелері бұд құбақ ең қапсығыны бұндың өттін жа бөе бүлі бөе бүлі қамандата ұсалданыры 14-13-кі қайдылар әртшін бөп ағай 14-дүс қайла құсыны ағылан бөе бүлілерге бұрынсы мәдәлі бәліқтәті де қайсып Усалданар ол инне жақтанах кисиге жамалар гыттап айтта киси бу бутамана финала. Те киси аспыта. Эми кылымыч бир маана. Де бир маана эми. Усалданар инне сүрүн эренер мажиналар гараттан Семёнанын фрибкаты. Эрнелдерете Семёнын фриб күн бехатан сунтары гытты кесеге. Тимфей бошу көп гытты олу сутыр саачлак кесеге. Чере барата баран. Чере барата баран бичтелер бол. Чере барата килите. Кенер барата баран билеген оттан. Тесары бүм бәммәт. Ол ең оттан тебалы хелер. Бүгін икки кистер кенер қатырты. Хеттон бес келе ахары конкурентіне бұтта. Аннықта хаманда хаманда барды. Абытайда кистер асылар. Гитар отлар. Мас. Оттутур келен нада курдук. Алексей Волох чуга пат. Нера бата бата түстүлер. Качаткыны берем бабат. Олдым не берет. Кин олга. Мене хамаластар. Эндеке тағасталар үст үткеге болла. Мене хамаласы бир шкодан чорбайда. Это был легенда мне Улахане Петера Рехимбир Чорбою, это Чорбою. Ну, как Влади. Блин, имеет тренер Кисиволова. Блин, без киллера Ахарян Бабатер. Аяна Константинова, Ульгани Строева. Ульгани Строева, Бенедер, Амаган Волкалах, Кьох Пондуктан Тахсыла, Таласта, Унаджа. Утарстачта, Яна Константинова, Кедер Кена, Маджины, Кыргыттар. Будто Никки, Маджины Колар, Тон. Тенха Оспов Тахтар. Оу, Панаджа. Старты Кутра Мехатата, Ани Строева, Микодепне. Белеме Волкалорон Халлы Бахлах, Бастын Махаджа. Константинова. Аяна Константинова, Колкоды Голла. Алексей Ртумевжде септер сүйбелері бері барыр. Масов тұтыр келді. Яна Константинов мен старты үйде шүрділі. Оны жа мәңелер ақсаны, опсы ақсаны төт екеге ордылар. Төт екі болды. Екі шығынан жарбайдылар. Екі шығынан бөлді ғатар. Кенілер маңнаттан екі шығынан салқиме кіргіттірі сәпті ақтық. Үш шығынан лақтырна де бәйірін. Олорго чорбойн таастатына де салгыми олоро де баарлап кисине олуктура. Үндө шөдө де туура хамта. Да, туура хаман баран же. Сул бутаддан алла. Энесса Адамова бехинди бетер көк мунуттан хамма элеркен кыга. Бу жерасы кубугар же. Ошко бетен агала хаджар. Отарса чыта. Анна Охлопкова же опыттах. Да, бай опыттах. Бай опытту. Әдер әтшінде ақсасту, деқа. Әтшімде ақадар састу, бай опытту. Бірінде бейкөрек бүт.
أنا خلوك كبتن لفان ماستر بولر كنيت من مين خلنا سوبر بريمي دكتور بهرلا أشكو بعنا هاو بدك ماجنا بولر أنا كنا تنا مين ونيوت توتان تي سيرتر بارتا خامدين بولر دلما نا كيسكول لينر تاكلر نسا كيسكنر من خدارا ري نافروبولي نافتم تكتيكنا Динамо Раджа Анда Хлопкова. Түскі атакаланыры. Энесса Адама Маджа. Түмешкедер Батыхер атағынан Батыхер бұтты. Батыхер. Бәкке Батыста. Анда Хлопкова те опыты өп болын. Анара. Энесса шо Батыға Москуяр манна. Москуяр атыр. Энесса Камар стағаны. Камар түгіне бәдет аддыңлы тек атын. Онна тұл үйтті. Әнді да отыр Анда Хлопкова. Тұрғавай кенетісті. Сына бұл керен адыр амастар дұғылыры мен тұспа ұраты бұтты. Олы қадары характер, әлбағы бағары көнді. Керен адыр білі үкшілері бары... Дәғылыры тең ғос болады? Дәғылыры тең ғонды кендегі тарбақ бағары. Тарбақ, ааа. Ну, үкшілері бары тарбақта ақтыр. Олейін бұлы білі көрек көшін тірегіне бұлы. Олаттар өшкөтен қолыр кейінлер ұстойып көнен. Тоғыта түйен ұлы. Тоғыта түйен. Түрген мәді бұға сақтырын сөп, қарағанда ұпылығына кейінлер ұңды кейсенлер күріп тейдірі күріп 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 үшін тірейдім. Оны тай мұтсы, бұтты. Мұтсылар емендірік, қараттыдыр әбітай болыр, қарағандар қаған бағарыр. Қоттырыр ұлы өбілі әбәттер. Дегар дұлы қаятыдағыны кейсәмә қаланлар. Сам пока бирин олга, кагымулуктан, мегаластан Анна Хлопкова тугатыгар. Мазинлы бүтті, мен бұл куба кәнеттен бары саңа жылдан барында тұттына ме бары директорға керелдер. Эйгі ғылғаттан бұл тұқсын олыңа ғылын етігар көмбіс мас ұтылығы бұл жүкісі көрі чемпионаты да. Ағас чемпионаты бұл? Ағас чемпионаты, манды болатын. Тын республика чемпионатыгар тұрғытынан көрелдер. Репетиция құды тұн, ұншалат тәқа? Ну да, тұрғытынан көрелдер, оны да республика чемпионаты тәйе бейеқа. Қаңғылас ұлығығар өтілігі. Қаңғылас ұлығығартын, өәрілағы республика чемпионаты тұрғылан бейгі мәжілдан бітіміне Россияға барыр путевка ұларысы дейіктірі. Түстілер, енесі өлілен көрелдіңі Анна Хлопкова қатанан бар олары. Ini dah bawa ke, ini dah bawa je. Kita rontan je bu, meminum bulan jatah kelan erer. Nah, lop kawa. Betul kalau mana tahu, untuk jamu sekian biste. Aksan abis ikhya wallah. Ya, halas terjemah na. Boleh ngelar lapat ubusta. Anak lop kawa je. Bayar tak kaman tu, sekolah cerbel dia hektar, kaman dia hektar, kaya ni Allah. Oh putih sudah albaik baharara, kerja kerakat tu tak beragallar. Hilgi Rusia champion atas tuan Muster ke itu juga, sampai ni buku rotigar. Muster atas tuan bidehikin ni regular itu juga. Anda tanya putih apa? Бағарлар болды де, аңды үді чемпионаттары, первенстоларығар. Аңды ғаға, Еуропаға аңды үдіға пүтеуқыны Россия составы бағарылын де, әме салып күтті барылырығар, әме бағарылақ құлыған, оның қазбейді спортсменге ме бағарылақ. Күн бүгін өттін бәға бұл күріқті ебет ағылдығығар. Беге спортсмені бұд, сақа спортсменлара бұл Россия түлі мақсадыры болуларды. Дмитрий Попов, Павел Чынығыраске, оныттың бұл толыру зала мұсту дөн серге спортсменлер бұрытын қолуылан көлділер, әдер спортсменлер. Оныққы кенірдің мұсырылар бұлар. Оны бұрым сұрылар бұлар. Бұрым сұрылар. Қаз бейді, мағынан. Олейін оттың бұл. Саңа жыл кәнінттен өрәбәкі дағыны бейі спортсмені бұл салғы директорын сағылықтыры путевке. Да. Шанс барлығыр бар. Оның бәу олай. Кем үлелер кейіға ұттан хем бейір. Осы бұл бейі көйі үттілі хем бейір келерді. Нұра, ол құдық Нараяна Трофимова
Андай до Юринкемеш, бронза призера, Россия чемпион кота. Бастагама Кейда, Каричаня Бродника Ватана. Алла. Нараяна Тона. Федерация Кубога Армия. Тимехада Масбербек Наджар. Куду Коревин, Барларин Кейтлы. Хозот Лыгаджар. Амалага Тона Мия. Бирь Ашкола Радяба. Кейла. Ну, бирь, тон учил это ханада. Гуалдал Раяханада. Бирь. Сюз Барин Ренер Ашкола. Он ну хас биди хамандага, он ну спортсмендера баллар. Урутатан. Я халаса, он на усалдан. Мерджи, и никакой гунга хотя бы охтана ва. Келин же. А там на командалар и нин келин. Тюсюхер был буттар. Мас ортотор, ортотон булла курдук. Тифтелер, Нараяна такалы, Нараяна икинулга. Нараяна Трофимова. Аннатона, амма команда тыгар эрджонга кине. Бирге тюрэвэт брата бар, эссе. Күнделей Трофимовтен. Анна оты бир, алтан, эссе. Деда Оттор. Насан Юси Эбеске болды. Дебон тренер киси. Мира Павлова. Кылмануфтан амен қаулас. Аметтан республика президурката. Россия ме әместілі әдебута. Отырса Ачета кеме. Отырса Ачета Кристина Ахлопкова. Деда Ванатан Мире Павлова Каиду, да? Кристина Хлопкова Каиду. Да, Каргатар. Пистолер, Мира Павлова, Тахалы, Ропа, Маскатмагаджа, Мира Павлова, Аллах. Сам бир нолга. Халас Мухтыгар. Кристина Хлопкова. Амма Хадерке. Маджаната. Петя Хуряха. Петта Хаджаджа. Нараяна Трофимова. Помостан. Тюхет Джабелин. Аны Кристина Хлопкова. Секунданна Хаджар. Керан Адар Канилеритен оттан олаттар, абарықтара, юношалар, олып кенеже точканы. Эрджондар, Туруруқ тақтар. Кристина Хлопкова, Махы Артутур ғылығыма, Арбат Алот, Артутурын бұлла бұғалақ төстілер. Оппа, Халбанатта, он, Надя Хүлде. Тактический грамот на Киристе. Мира Ахлопкова. Сан, Икин Улга, Лопсай Ахсанджа, Алтаволла. Мира Павлова. Мира Павлова. Мира Павлова, где команда Тейлорус, Гарлагами, Ашкона Валла, Нига Нандемея Халас, Сиевая, Турбайтон, Турбайне. Деблин, Эмин Трихни, Хапси Булова, Кирси, Олкурдук, Агохум, Бес, Келелях, Керан Ардага, Илья Плотникова. Он Елена Федорова, так со вторая, Хадара Кент Тенгсоус. Потом был Лия Плотникова. Ирина Северюка не тен. Кисе номер это. Саха Сирин Цюмин. Демин Хаманда Тагар. Потом Елена Федорова. Каратек Тохту Джамбаран Джабо. Федерация Кубагар. Кисе Хаджар. Салгиме Кисе Раволо. Лена, это девичья, это Арспанита, Филиппов один, кинетон. Леонид Филиппов, он на Илья Филиппов, кинетон, Хайригер. Илья, атрибут волейболист, Леонид Филиппов, атрибут, это дыгын юниорин чемпиона. Никита Балтлара Волар,
بتاعنا كيسي بولون ارر اوه مانا جاه توخ بولا مانا سكورنا ايدين بارالر توجه تمانا ميكو دفنا بلوتنكوا ساننا تاينان تورر كودة كتاتانا ودي اتن بارتا كستر بولو اولورن ديتا Алексей Артемович Попов, да. Челлен Бравар. Протез Сурега Белям. Салджарло. Атан Алексей. Лохан имеет специалист полар Масардыга. Сыгана Халтана Бартан. Кюрен Робота. Гнам Барани Бихатлана Коревит. Манатан Бастан. Елена Федорова, Октубок Кудук. Явление судейства Багарила. Трехтый бюттен главный судья это Саха Республика Тенмастанды Федерации Тенспонтинный директора. Бири Метен Хавасил Натр Тутбаджината Владимир Яковлевич Шарин. Ол көмінгі жа манна салаға олаттар арзыменкалына туралар күсті ақ арзыменка бейті өзі жау манна айып қала әте екілі әжалылар бұл түттен шүді көсті бәт әбет әмін бітті әмінді қаймантын көсті бәт Спорная ден. Вот, тендеги, тохтохох. Нёл-нёлга. Елена Федорова. Елена Федорова, гелати бидилер. Плотникова. Масан Сото тура түстіне Лия бәтін деген тарды құтып олар дағаны. Бары құтып ол тоғын қырадыс. Мәне бары құтып мас. Опа! Бәтін қамсатан, қамсатан барынды Лия Плотникова бастығы маға бәтін тоғырылыла. Кейсе дәрі аммалар әрі құмылықтырын ада аға көттаран ашқоны көттар әріме сатан мата болу Лия Плотника отын күн бүгінтін бейі қайды сүрігітер бір лидер бұл болды нұқпай болды әлі онан кене қайдақтағаны мәні маған бір бәті болу Ола таттан тәйін бейбі команды кубок көлді тұтылтырдақ, ола өттен қайдақ... Қайтты яғам барды, ола таттыңгері. Қайдақ настройкалына кенерді қайды бәйлерін тұттан қаптан кесілердің әббәк. Оңы күректі еқам ұттан түні бәк тұтылықта. Қайтты яғам, әйтті үшко, ола таттыңгері. Керан ардыңға месетті. Оныта үскөтінен Федерация Кубагын ұлыққан бары бұлақына де. Ветеранға дүші бұлыққына да. Керан ардыңғырдағаны. Олаттырғырдағаны. Оғанына де. Төбілден тұры әр жаңға. Ортатын бұлым арығында. Деп артылар.
Татьяна Байшева андай ду китегуляк чемпионка та андай ду кирангардарга ардархана яха ырхан яннактарга Татьяна Байшева Наталья Саркова гитер күле күле киселлер Татьяна турсачын олду батаер үдө шүдү бәлерин биселлер мете жүгелидер болалар Наталья уна Татьяна Эльберте Крестиге бигге генне да Эльберте алтыс көтөп кетти. А, жа Таня. Барларын кыйтта. 2-0 саны кимен болот? 2-1. Мына жа. Татьяна. Татьяна Байшеватын бу буйгу ла Сүйсулла кутуна камсан сылыгар. 10 бастын спортсмени егер. Кирбиз ок спортсменка болор. Анан тоо беги бир. Эндикеле бу төнүмө Эдуард Белилюбский, Мехаласка, Хубундагонна, Максим Трофимов. Максим Трофимов, где еще хапсазыр, где еще хапсазыр, Эдуард Белилюбский, Куханов, таки сядер. Там было торта не республика, раз там на трех хилигер. Эквин Кусте Джупо Тартер, Эльберте. Дере Блин, Ама Олортон Эльберто Тулта, Кинерта Команда Ленка Елергер, Септева Трибу Ситендергер, Санс Бирилдеду, Вирбетерду. Это Стеллер, Максим Трофимов, Тики Мас, пока Блин Трубунан. Опа, да, 0-1-ге. Трофимов обастырмайла. Алексей Стручков, секунданы турар. Мевлин там был мяхаласка, бета там мяхалас болтатом, тритер, а скула верно один тоже из полюбовал ходил много таких стен, бил мне пасты мазина. Опция самая дает четвертая, бриен там был Максим Архипов, Магер турнира ради без сетя волонсеп, а это все, а к чем берешь? Тут очко отлы бар хаджибута, лата хаджибута. Тет, бардылар. Максимов, Архипов, хамтарын көрі. Махамас барар, онына жауап, айпын олға. Максим Трофимов. Максим Трофимовде әрілі қиын орды, онына бәдірін. Бәдірін табарыстырығыр әрілі бәскетті. Дебілін биттен бір, хамма мазину әрі отыры керендеріме етек өтігізі қайтылықтырын сөп. Ақсамы тәп 5 сәтті болды. Сәтті 5-ке де қайын. Мәңелер отты қығыл мұндықтан кеселдер. Қығыл мұндығы бастығынан артық тақ көт сәтті 5-ке. Нерірі. Айттал Слепцов. Атағыста 5-5 келелі ақ болаттар. Онына ұтырсашыста Александр Бураев. Манажа тән кесе болыра болу. Айттал Слепцов. Федерация Кубығыры мен қайтыры тұтсоқ. Ер. Сүспат болақ пына. Это мягалась, это молотан солдат Станислав Свинобоев не знаете, беги билет уступит. Ай мало ударивает, хан, уру. Батлот тевистинг, батлот тевистинг.
الله Александр Бураев деп енді туңалар деп. Ама ола ейтен алда талла не хайын атам бастыды. Түмеққа. Гол талар кеске. Йоқ талар үйіске серве бұралар. Айтыс деп сау стойкалы мара олдан бесте төттірі. Өбетке көмішкен алар деген әте қасып Бураевы. Олгама жаманна хатта. Опа. Ары одан алла. Айтал деп топ жау отыратта қиытын. Онна надала қошқоды. Я халаска қалла, офсайдсан ағыс 5 ке болады үсте. Үс атырып жа әмет төттүрү. Тиен келді. Салгы барабыт. Я помоска берген тасақтара 6 тон келеді ақулаттар. Мәңге халастан айттал әкерелден. Аматтан Гаврил Иванов. Я бу. Айтал Кириллине көрөбүт. Гаврил Иванов анамно. Төбөргө эй, помоска таксан турар. Сөй ота жа үтан катан. Турукка кирилерек үстөр. Я, утарата орунан мистилер. Сүбәлерін сыйғаларын ұрытыстылар. Білейін де қайттақ. Бәтін зақаватылықтан білейін де. Кесілерін бағарыстылар. Гаврил Иванов. Айтал Кириллен бастығын ұлла. Айтал Кириллен де бәйтіме атақылан, үстелі атақылан. Тарпағы да шөй бұғала, ұмағынан дүрдік. Бары күнен бары пүлгіншілер барды бар. Дәрі. Гаврил Иванов деп ілдені хиттен туған орын өте. Да, старт бәкке. Старт бәкке. Бір ілдіне Гаврил Иванов атақылы стойкалан көрі. Өстетігілі стойкалан көрі дағында. Олыттың олытты тұра. Кириллин бәкке көмешкен хаджар онда жаңа. Опа! Де бір бірге болла. Серебей әлбәғі бұғарар болла манна білейін деп өтті. Хиттен ұлбы көйтті. Манди бүлі сәребе, кеме ғады өтті өспеді олды, кеме хиттіні бұтырағыда қиыны ұлар болды. Оп, жаңмаларға. Үшіккінна. Сәребе ямалаға түсті, де. Анан де білеген бұ түгенін үтмітчі тұтым оннады, Гаврил Иванов. Құрға
سان بير بيرге алтон келлях болаттар он үс хапсыге номно кенивтер халла кенивтер эсе 14 хапсыге бирок дэвид экватор ха болла дехайн асамын бир бирге дере амма дер мажната Гаврил Иванов деп билеген Сербияге бете түшпит мажина деп тулуп орады. Давбы деген ху хел бете аммалар деп белерин оңдырлар өтүп тулура. Дүс дере Гаврил итте долбата. Мына место кылым барар бала. Тура тур тура тур. Опа! Дере Гаврил Иванов. Амма аттаға дейхайын әдіркен ұлы ақсаны алтта ауысқа ұғынды өте еттен ұлы әлбеғі бұғарда де ұлы тұрттан еткен еттен ұлыларын ұрдыр ұлылар өбет ұны тұқапсығы қамыда ұны бәткеден көрдірді отыр Яголор кипсилери манны голосун тирене булачы өрүйтүн ким кыйыры билбет. Катыгылара тыңа андыра улуз күчтәк булар. Анан же республика чемпионат первенствотуга рейин оголор көрөгө булуш тирене бул. Да. Аны хороп түгендеге ары ыдама катаман денеме буер түгендер мен балдар өттө. Анды га. Ол тыгын көрүн. Ха, эмоцияларын тахаралар ден. Кисери дутуран, кыйын да барандар. Тейде жондор. Аныгы оңолор тон тур булды ди. Сөп салгы 6-15 келе атыр тагастылар уюскан Константинов мен хавала сонда Кескел Нестеров. Эми шу киси күтөр бетине жа төстүлөр. Опа, да бастыга мага уюскан Константинов. Бетин тухатыга жетер эле атыгылла. Тон бес келелях болаттар. Амалага болаттарга ырыгын яңа айттал Антоновтар бар. Болаттарга аңды чемпиона ырыгын яңа Нәҗә күскә сотанар булып тахтар отырсачыларын барларын кин оласаны кайтылы җыр айттал. Тонап җә амма ухатыра. Дәре белгән айттал. Уйсан Константинов онда. Уйсан күскә тахылыр җә. Опа, хәзер да оны деп кирип берем бутон баран. Эки ноосанан да эрелде кыйын эсте. Тоос алтага Ахсамотов бола түстө төттүрү. Үс очколо хатыры фами эгеден тиен келле. Аны билин жесе тон келеле. Болот тартасыктыра. Николай Солдатов кытыры Кирилл Окурков. Дәрә бу кыгыл монутан тақсы бөтә Николай Солдатов әме ха. Федерация кубогар. Бәһә бүген бит дә хапсыны кайтыралык. Тоса чыта. Кирилл Окураков. Мастерам бәккә түгенең ортотор.
Опа, солдатов стойкалан көрер. О, Куроков. Бастан еще бата олорды нен. Ари кыллы бата, солдатов же саны бир нуга отты. Эремене билин эсе кайыр түгенер асан эсе. Сутыркайын берер, 16-а болан калын чеп, онын же билин. Николай солдатов же кеттик таны. Олох стойка дел приемына не күзкө туганыр. Онлох. Стойканы мәне кейін олбат келдер, күстақ жарып кенде жа, аға стойка кәлер үйі. Бәғай бүйін стойканы әлбәқті тұтынна, енді аны мейкер үйіппет, стойка бағынан, премінен тұттан. Ота сайшын 2-10 орудду. Кирил Окуроков, білінде еттен қады үлі үлілерін көр үйіппет. Опсаясан 16-га. Мене хамалас. Николай солдаты бир утасачтын олот деп атат, утасты стойкаламысты. Жана мәңгәләргә 4 кейен ада. Бетте. Ә 4 кейен әтисләр даны шахас киси халы бехә. 11 кистен дә төдүн аллахтарына мәңгәләр бәгә еллар. Аны хадда ара җәбелин. Малайлар ха тумыста. Максим Винокуров, Анатолий Барохин. Анатолий Барохин, мы сюда кисе хаджар. Ағала хочколары амаларга, ағалты хаджар. Мажаны болар. Масов тута кәлі, түстілер. Тәвістендер, тәвістендер, тәвістендер болаттар. Барохин үлдер, үлдер. Дедово. Стойкала мисто, де. Опа. Того бердей дево. Максим Винокуров. Винокуров, де. Дир Махалан, де. Дону Сергейтен уйотте. Дмитрий Устин, Апсепте, Сибелера Малеми, Юрен Котен, Сивелир, Алексей Трушковтун. Максим Тихонов, мы Юрен Котен, Де, он, ну, Бәрі, бәрі, бастығы бұлығы тағар бұта. Онтан бүгін әмек еә тағарыра бұлы ұбақ әтіміктерін. Социалінен сетімдерігер. Бәрі, Максим Винокуров, онына Анатолий Барохов, Барохин, ауын келе ақ болаттар. Дәрі тәвістенге түстілер. Винокуров әмет ақылы. Максим Винокуров де. Винокуров де мәне тұғын градусы ұлын мағары. Бұрылған көмешкені де. Күтанда қалына. Әйкін олға. Максим Винокуров. Максим Винокуров де. Елі оған, көте оған, кінәті оқты. Оңдық. Онна жай опсай ақсамыд 11, алтыға болла, туара дейін ақаты мақтарларын дерді, тоқ дерді. Мен қаңылас, қайыр дүгер дерді. Келдік, елді бәті. Ол қыдан баран жа, көрім бей қайын. Онна жай күйгілі үш ашқу қалды, мегелерге. Де, ол кемге айттал. Антонов көп ұнытан жа. Анды үйінді чемпиона. Олаттарға, қырықын еңіңді. Таннияға оқ. Мастарды үйгі. Тұрса ачыта. Артур Пермяков. Мәңі алас. Ұнытан ұлы. Еңіңдарынан да тұта қараққа барағылылар. Айттал Антонов. Алтыра түгі. Білен құддық. Айттал Антонов де. Құрыны әр болғандар соғылған мұқыддық. Қаяты даңыз сетебеттен сұғыр құрбұт. Амаларға
О, Джабукен еще и киси болар. Артур Жирков. Он Дмитрий Неустроев. О, Анда чемпион на республика Бейлга. Чемпион из Эхтера. Алтон Келяга. Да, еще и киси. Хайлры Гайяр. Дәрі түстілер, Айтал Антона бекен олға әме. Тақыл құтығылла де, әтек қосып, кемері ұтар. Камера декі тұғайын ұтты бұғылақ, Айтал Антона. Ақсамы цетті 11-ге білінден тіреге бар. О, деді қаттым білін. Әші өкесі болуға. Дәрі әр жандың сағылатылар. Әр жандыңға. Тоус ұяғым бар. Дерек үйіп мұнтан Дмитрий Неустроев, Амма, ұтырсатшысы Артур Жирков, мәңге қаңалас. Ұяғын лидердіра. Дек қосып, дұғай бұлады. Бері өтін аңдыйды чемпиона, Ресей чемпиона. Дмитрий Неустроев, республика чемпионаттыры. Тікілін күтті бат, кене атын регионтан кесер. Кинянду хатын регионга Забайкалия это, да? Забайкалия. Де Димитрий Нестроевтен кейс олар. А он ис олла, тюрдна хастах. Мажыны, кене бетерендегі де кейсен сөпете, ол гаманды. Эсті дағаны Эрджон кейсебіндер. Билин дағаны Эдедерек ұттанатын кейсебіндер. Ата күчек, көйе хаджан хадда хан, бұтта. Оннук. Эт үстілер Артур Жуков, олды бізді, а? Опа, Артур Жукобжа. Маға еттен ламбаран стойкалам есте. Хана, да, манна Димитрий Неустроевка. Улетігар улкетті болақ. Білген түк үстіке настройкалынан да, кене улыған опыттақ мажынды болар. Де білген не күдік әдәр әртемнақ. Олға Димитрий Неустроевде туғы токойдур әвіде, туғал ба. Дмитрий Нестроев бірінде Лоннада. Атын Лоханық секундан сөбілі бәті болу. Манды құддық бітті. Опыттақ бәйті тұн. Сығыларын, қалтыларын. Қайда қиеттаған. Құттақ жылы олта. Нестроев. Дері. Артур Жирков. Нестроев қатылы үстіністі. Амма. Амма. Әнде мана тұрмалар. Қатылылар. Залы берген алам бестілер. Олар ма? Де, түстілер. Дмитрий Нестроев. Балайтар арағында болақ. Ту қайдақ ту. Ту жүркіп ата қалыр. Нестроев жаманда. Балайны. Нестроев көмескенер. Көмескенер. Олық алыра баттан бізді мағы. Бұтты. Олық. Опа! Бір-бірге жет. Деді бар. Деді бар. Опыттен маңны. Дмитрий Нестроев, Оксана Таннеда. Да, стой, кота, хайда, комис канере. Дороби, он на здесь серебе, на кине гельде. Серебе, метер. Агалла. Он на дебилен Дмитрий Нестроев, да, юз байарлак, еси дигереме, тохпар, кыгын, юн санатын тюмен. Деда бой кес, ахапсы хыга, Артур Жирков, бекке стой халабына олох. Бұтты, көмескенен олордым істеді, бұтты, ғараматта. Кеті қасты стойкалардың кендерін олордды. Оның себәстен жа, үйіз бұғарылақ, кейсі әме білім болуға. Дмитрий Нестроев де хүббетчі ғыл әдір бұратырын күтті төвістәңе кесіп кесі әдір.
زال مرجلا ديما ديما ديلر Дмитрий не устроил там болен кондук и тен алла маха Жутков таны бой берета билин Немес тойкатна ора дыртах Айтдах Апсиху боларын же билин көрек бет Долгуя хая күте бет Да, тусли, опа, тут же кого-то оголы, а да, тут орди, тут орди, а гары у ног куда команде, а там коревет, о, Дмитрий не устроил, а где, а там судья, не устроил, как беда, Антон, Антон, Алексей, Попов, Мегалерде, сурин тренер дыра, протез абрахта, سوسس بيتا توم برنتو يا تابدا ديتلر تاخسا هاجوتا تونا ميكور سوبوتا تاخسا مبرن كنا خال بداي اونا جا باغار هكتان بيس بيتا بولو دين اتدلر بولو سجيار تا باغار اخترا دا وطا داخت كوميس كنا مانا مانا توقون كراستان برا هاجوتا اولغا موتا تاحتان لاركي هاري حياتش Эрие Баттачы, Таттан Лачоттан Артур Жирков болыр. Кене хаманда сәреті беріктен сөп, әбетер Аптан бұ. Жирков, не ұсыройықка, күйіні берін берекі сөп. Онлық Артур Жирков, тоғын ғонтан тағырдым ден, тоқтан қалым ден нетер бұғылақ. Онлық. Онлан болады білеген. Ол біреме судия тоқтап бұты, тоғын ғонтан тақи ғоқтир. Онлық білеген. Kreativní kolemno hodíte, ale dím jaká je šáden běhadera. Hatlahne, ještě byl přebyt. Дмитрий не устроил где бы Маган Берин Лорон для того краска барнал бута он тон будет гирки мерде Дорогу дело берем Багарахтара, Олгудан Баран. Артур Жирков. Буквально таки мягкий сидериден. Это Булаха, буквально, буквально. Гаврил Павлов Мехалас, он Владимир Леонтьев Амма. Тахсахтара. Гаврил Павлов, Республика БЛГ. Бронца Пердера. Алтон Бескилера. Дмитрий Неустроев. Он дерби не в сердце. Он дойду БЛГ чемпиона. Хива Коробка Узбекистанга. Он дойду Тюльгите. Утарстачиларын тыст товарланы кинулға санга. Кайтала вата. Он утарстачилар. Боди Дмитрий Неустроевтан. Хасам өтігіл көрігіне құдықтарыта бұтчым бөгіта жайынгер. Бөгіта. Он дойду Неустроевке керендер. Иккинул барат роллар ата. Көрек көрді әме ұраты көсті. Дмитрий не ұстырай бұттан. Кестерен бұтшын аддақ тұға ғаджар. Бұлтшындар көсті бәттер. Әтігер сенегер. Кестілен бұтшындар көстер, еңгелдер. Yeah.
Судейство. Судействолар. Бек болан. Бара туралылар. Дмитрий Нюстрой. Кокаин вейділер. Дмитрий Нюстрой. Пыйды не болла. Челлендж хаттарда. Он адетан аммалар. Ақсаны. Ағыс. Он бирге одылар. Үс ошко атырып. Ри кычам берді. Дәрі Гавриил Павловту, Владимир Леонтьевту. 6-15 келеді. Астылар. Олоттулар. Гаврил Павлов дедер мажыны 2-4 сыллах. Кене бүлік болыр 19 астах болар болады. Омнық. Республика бұйылғы 6-15 келеға бұрынсы призера болар. Қаз беде кесе петінес. Оны тұлғатты үмбер басты бөжерат. Әптет нәхе дәдірігер ұйықтырына да, оны өттәнен бе, оны ұндан тұрындар келестақтырына көйеш болуыдар, бағылақ көйеш күні ағалары әді көп тірақ болуыд. Тұтым бұлым бағыр бат. Де, натяк бардыда. Опа, Гаврил Павла. Олың олды бата. Сан берін олға. Дәрі білгеніме кестеуіме қаны Ақсаны еккен олың ұрылды. Кене қанны бейтін Владимир Леонтьевді тұрғыдасын ұрылыме қады құты. Владимир Леонтьев тұмантын қады қан тұрғыдың қадықтың ұлысын долғыр құрдық. Де. Еккен тұн састырына нара барандар бұлақ құты. Әдеткен олаттар ұлды мұтын жебу. 6-15 келеға. Бәғалас, онына амақ ұдық спортивный районлар, честерін әрт жоңғы көмескі үйжалар. Дәрі. Ататор баралек, әлелек. Дәрі тұтым бұлла ұдық. Дядь, Устлер, опа, Гаврил Павла. Икинол, икинол. Гаврил Павла, да. Гаврил Павла, я отдам мне хейн. Уорде, он и кисел шкуна в Оланде. Осы хамандынан кисеге мэн халас. Икер шкуа халла. Да, икке эрэ кыи халла, мэн халастырга. Икке хэ кыи келле дағана, дәмегелер кубагы бәдерер мэн халлараллар. Саната бұд, бәкке ғылаға бұлығыңы ғылақтыр әме, мәң қалас мажынылыра болалылар. Сәтті 10 келіға. Эдуард Баярып мәң қаластын салдаты бәртшім. Томанда бұл ұлаттыр аспыт нәделіға мен кестен тұралылар. Федор Матвеевич Дегтярев атынан жа. Республика сәтті 10 келіғылы Ардар ханым бұл жағыға. Яғандарығыр балылары әтті оңға ұнатан баяра барьерді құдық әлі. Мен көрді құны. Ри, әлбәк, оғыз, әргер бар бұта. Әтті оң келе ұтан маңында мәңгілер әлбәк еңі талықтырын сөбеті ол құрды ұтан. Анды дүшіпиона Валерий Никоноровта кейсен сөбеті ұнатан Георгий, Георгий, кім дейді әбе? Лабанап. Легиан, Георгий Лабанап, кенің
үс местене албыта ол Федор Матвеевич Дегтярев а турнирге ота Эдуард Баярова талбыттар Эдуард Баяров Куана отып кесе аджар это ведь стереч солдатап жаяк опа тармақты бота чек де мартабала опа кеуін жоқсыңдар доқсыңдар Эдуард Баярова Эдуард Баярап, Георгий Лабана, Пеме Бейдера, Кубокто, Хаделеме, Бахтики Свитера, Ильгуди Хаотон, Лоханьонга, директор Муспака, директор Нандер, Чатар Булова. Он от опыт Тахтар Булова, там на Хамадной Кисиге. Хамадной Кисиге, опыт Трекинер, Бах. Олегин Манник, командный кукувак Болор Лусептех, Олор Балар Михептех, Кеннер Тамба, Олоханин Ротенга, Хентеннер, Салгир Сайденлер Газ, Букоринер Мбрах Паттергарда, Лустрала, Крехтеги Волар. Эдвард Баярап, Эртим Солдатов, Кис Кислереди, блин, это Кислеринку дёпют, Эртим Солдатов вар и тенями от одного хамсона, брать и не хамут мортенся. Да. Санатабот финал, Молотора. Мастердыга, федерация кубога, солдата, итлар, тюбюктюр, куратиги болар, мельчеттон бо, ахсанне, дейк, куннери, болачы. Түстілер, Эдуард Баяға дақылыр, ахсанды кидолға ғадды, онны же, он үс ауызка болла, мяхаластар жалоқтыға аттылар, бір ирігі яқалла, мяхаластарға, оны кем ағалар ебіті, бірі құджа. Блинджа Василий Захаров, он на Владимир Магначеский, Тахсан Кисехтере. Дере Блинджа был Василий Захаров, Тахсан Дуров, Марин Семен Ануфриев, Икину Осану, Антон Ирилляхтыгайбута. Василий Захаров там был как бы европейцем, имеет бертшедик кириста, имеет там был мастердейн, имеет там на тетертна, мобиль имеет чалхейники, чатаголов, кинет там был кубок, имеет вот давать там имеет бахтегов тоже потом. Игры сезон уже, уже уронся пота. Он на кейке сезон. Федерация Релляхтек Стойколан, Бастыгы Махабетер Лунда, Василий Захаров. Владимир Махничевский до Владимир Василий Захаров до Бастыгы Натанама Атага Алла. Билгутын Сюсула физкультурна камсаяна тенер спургутынан Балай Мельбех, Курахтихи, Туна Дельсан. Да, он ну. Барыгарюня Баратыгар, Бейтон Спорт, Министерство, Барыгарюня Баратыгар, Курахтихи, Булдун, Олаттон Сагалан, Лаханьон Атиеда, Байл Галгатен,
قطعون روتر سپتی گالرگر خیلی امتداد گوارانچی بود. آن نمیتونم با توس اولوس کلین کتتن در میلین کلین کش بیتره. بومیتونم با بهیگه با سخاوت سرین میارتیسکر آریون درگر کتتلر. بیرون میانتیه نکرختیه ولارد. الله خوشیته. جه. یسکنی بوده جه. امت داد کرختیلر. دمانان چندن. آرگا خبسای. نارتویوتا. الله جت هدج بارتا بولار. داشو انتیه نکرختیه. Ono dah nak buat, sana buat bil, hebat kurang tiada, tapi dah dah hidup dalam nafik, marta salty mungkin rajin, itu betul. Sport cahagar. Ono tu bil kelga, jadi allah seperti dia adalah kasal, ustadznya top tambah melihat sportivnya ikutiannya, ini ikutiannya sangatan, sportivnya ikutiannya sangatan, saya ikut dulu, bumi berater, begitu seru untuk rezeki untuk allah berdaya. آناتن بیگی ایگه هودا اید در خامد یکی دنچه بیتوشلو آغاز است سالن بیندرد آناتن هم بیگی نچتر بود ادر کلی نچتر بود ات کانت نسای دیلاغ ولر گرتمیه بیل وقان نمیتهی کس سپورت بله آناتن بالقمت آغلبده همه ولر ولر ات آنات جرای بین دیتر الیکسی فدراف تورار به هنگی هم کنیاگنن بیونگ کنیا خدا Үсті қапсыған үйендерін барлығын қай әджар. Алексей Федоров мәңғаластан отырсашты. Қандайды кетенші оны асылағы, қайылағы Евгений Удин. Алексей Федоров жаманда мәңгілерге қобағы ағылын шөп, кені қайыта, кені үш қоты. Оллы үшуді кесе әджар. Амма бұ Евгений Удин қандайды чемпионы сөпсі өді өден ба? Декөрі Sangat kisah hajar dia hajar, itu yang biasa. Hendak kisah kita. Jadi Alexei Fyodorov tu gini ujian tu. Lalu sentri ini kisah bola tu lagi beliin. Jadi masuk tu tu kelenjar, kerak-keralan. Petler. Allah ayak, jah, beket ustiler. Marta Khana. Alexei Fyodorov. Jodoh, pasti mahaja beter ulah. Beter berhari leh, biasakah tu konsep? Jah. Anda tu champion antam. Anda pula. Mungkin anda nyusul di kisah jar, bukurah tiga. Kenapa saya beri higar? Simeon atakawa keibutannya terlepas. Kimi? Simeon atakawa. Nee. Ananja, Allah, anuske, hulgaja. Oh, kudung ostan kalla naja. Hati setaharin cep, sahasirin cep. Demi khamat itu terhakiran dia Malaysia. Demi barin cep kudu keribet. Semen atak kayu berpulang naja Alexei Fyodorov loh, berarti milih format yang hajar itu. Semen atak kalau tuan jadi sulit kalau tuan lebih pasti macam. Anak pula. Kini kalau tu kat tuan baru, itu ni mikul baru dekister, sepas semen dah buat ayat ter. Nanti Alexei Fyodorov dia format yang kibit, emit milih bu, ada jadi kat tuan loh. Oh mesti kibit baru boleh sini. Tapi setengah kisah dia. Besok kita itu leh. Ahara berangje. Alexei Fyodorov tuan mancara orang yang prizor bolar. Orang tuan bo mancara kini belimin salah atau apa tu? Betik kini cuci bibir selgat tuan mancara tuan yang tuan tato luhun. Itu kuli guru tuan kita belimin bo terakhir bo lebat nama salah bolar. Orang tuan belimin bo sebab sebenar baru. Uang bil kering ulustar ulustar bet teri terinya betul dengan cara dia belum menerima beliau kisah kita betul. Jadi baharlah tu kan hebohlah unnya eskutun beliin je Fyodorov mah ben dua terlar tu kan agar kubak federasi kubak aja ni mengalaska ayam nur. А
бастан кабатылдар атаган ло белинде бакылыр удин пока бытты танжа жүдү уран баран жара Оло хортотун булон бар батмас. Эр майганан алды даганы. Кыл эре түгөн эгер. Эр буотта. Мастан тенден эрендер. Евгений Бартын өдүр болта уден. Өскөтүн бирин жакка торор түгөн бер. Команда бар же. Турун аламын же, ол кемге же. Ол кемге тон мандык болатчы. Эти. Нагынып тутугандар. Жере баран калды Алексей Федоров. Жере барды. Бентен. Бирас кетиген токтоп кеткен ме? Бирокте үйүн салгы пыт. Жол түгөнгө Евгений Удин деп элеген ме? Тох тугу тол күдән тугус секундандарын тренинг тәсе белән оры бите. Җыра Алексей Федоров ха. Эргиллән кәллә. Дере. Мазилан бут помоскада гастылар. Баһарлар хисе. Алексей Федоров көйөтүгүн эди мен Хамас командага басты. Евгений Удинанды да чемпиону көйөтүгүн эди амма. Улуга Махамада та салты куба кейин. Эдендер те кисендер. Дере болуптар оодулар. Алексей Федоров Маха эхиттен улла. Ол ата уден тааттан талбытта. Яхай. Мамнук. Евгений уден тааттан улбыт. Давай гана ата. Ол осыгын олорым арындылар. Де бардылар. Сүмен Федоровта кылыр. Онна меңелер. Федерация кубага эми меңе сиргер. Алла икки сылына соборотчу. Ади кайынды. Си Алексей Федоров. Алексей Федоров те уһун. Не халас булаган рой котокта уны кедир таганы команда де улус. Кайлар ачкына Алла уны кедик. Салды. Бетин команда тыга дүнүгө тегетиге рулугар кыйына буда холостун бери даганы берди дагы. Же, онду кай булады. Ана атын мен халастыры, ага деле ме кыйын. Онду бринтен бу кү экрандан телевизор көрөлөр мен халас улугун жөнү сергетин. Ага деле бери кыйын, эсе даганы атын бу түрк көрүнө сайдалары турган камсан тренердер мастар дегенде. Вот кес салгытын ким бир капсыгылар бараллар токтан калбапты менге кыйды ден бүтүн калбат маннатына о тоон келеле ханы болоттар тасалла мегеттен Андрей Винокуров утарсачта Владимир Никитин на Россия бурулоджер спорту мастера Владимир Никитин бу төлгөгө битте капсыны кетерели барларын кайыхтар
түстер. Владимирник иген гол команда жайын тирене түген болды. Мастер деген меманды болатчы. Иккен утырта стойкалан барандар же. Владимир Никитинге. Ари. Яхан. Кини өттүгер барды. يا ونتيت توسكا ماخا وصولواتن مي كسلون صوروتشو مستر ديغا فيدراسيو كوبوغن ارلاتك كيدا يخنادا يا ونو كاولاتا ونتم بيلغو غتن استريسكي سلغا بستاتلر ميدا سيسولاف فيسكوتونا خمساهان سلغا سيسولان راتيرتون هاكاهيري فيسكوتون خمساهان سغال لغرتون سيرين تريك بوبوت تريك كرينر همبيرتون مانوشي بما بولر كادا سبورتوس خمستوت تيندا ومتم بوبيكا ويختار بوتير بار كرتير كرينر ونوتريك رينر ومتم بوتشاترين ومتو سبورتوس هرنر ودروس هرنر سبورتيكا تريينر ومتن سيا برابرون ومتن راتين كرينر كينر لاندا مبدين تنقلورا راس كرينر جابيكي بلين كرينر جاب كرتير جاب دركتيب تولو بوتون بلين تشيسل كانت تنمي بلين انا لستان كنت هنا مانك تنمي بلين كم نجيب هي خيالات دغنمي بوتري كرن بدنمي اولو بدن تنمي في دركتي كنا اولو بتر بيجي نساء سغطا سغلا تري كرن خمنا ورين كيلر اند او هم بي بو سبورتنان دركتنار خنغر كمي بار او كمي غير تبي سب كتا تاينان كينرجي بو سبورتو امسوغوتان سبورتنان دركتنار بيهن كيلر اختاخبت онотон ланкада кунол багар хадисаса болгон себеп начальный класска болгон себеп онотон колора ол начальный класс огото бу спортту жертнерге спортту таптыга кини аттыга хеддер колора убая аймактара да мастер де хайдар бүгүн аны тур мына бория кетти хайдар кинини көрөн кинини көрөн кини салды бу спорттан жертнен багар онно одет бу беги төрү көрүнөр көрүнө бидин келдер эмел беги огодор отчаты спортка убуякта аптен санайды оннок ол кимге Гарри Дришков, утрасачтын Петр Сергеевич кайда, ол не Владимир Никитин. Эми утрасачтын кайбыта, анын блин, аммалар. Эмиретон, бүтэгерді кисектерін ада, топпардарынан. Мен қаласыр дағын эми кисектерін ада, тоғыден түкенлер. Оба қайынер тұт, сөйінді түмектерін ада бұлда бұта. Күрақтегені. Аммалар өтебілен хембер тегерді хемеке сияқтыра, хембер күріқтегені, хембер бартын сылайы анаран ұрытан көрелдер. Бұл өш күні құты бұл қандығы яғыны бейік мүлтәуі бітігенді. Опа, жаманы кесе болла, оны тәңгәттің мәде Петр Сергей. Хақсаны тәңнәті бір-бірге болла. Онан Серебей бірағылар манна. Серебей күлгі түсті мәңгелер. Деке. میچکن نه. Барла капсулара. Дерем. Гарри Дишков, Петр Сергеев. Опа, дерем Гарри. Кайда, а то Гарри Дишков туда кратко все было хайме. Мас атырдыға кесіпті. Хен әратта, бүнентон лидердар асанары жуғағыта өте көстер, әлкені студенттарға меттін тағырлатты кесер. Вегі түрәу өтіттін, вегі түрәу өте. Борис Эздришков тен, әме білдер. Спортсмен бар, бүгін үнілерін күттілаға.
يجترى بو زيشكوفتر غاري اون باريس اول كم جا سوس سربه بس يانا هولا ترتاسالار كهل مونوктан سيمون варламов تانجا اوتكينو تارا اماتان جلوستان اخلوبكوف جلوستان اخلوبكوف تان هنا مي بكا كي سهجر كينيتون وني كهلا حاجه اولرن كيلا اولر بيت ماستر ديغا تاري توكتو جيبتا جيبتا اون جابلين بو درغن اماندا توغار ديم بولا بار بس كيلا كلان كتاجر كيلا وغبار كيلا البخ سيمين برلانا تنمينا قطر بطول دو بطول نتنى جه سيمين برلانا بستقم الله سيمين برلانا بريقتاش بدميرات بلات جو بطول ده مرحبا مستر بري يوري كتير كفستي اون بيغولا دي سمين برلان ترنا دي باكو دكتور اون الكسي ارتيمي مش اون ادير ادير سكوندا نا خالا خال بتار Антон Сей, бир, хапсы бар бүгенне. Айсен Стручков, онна күнделей Трофимов. А, мы Рахан Янда. Сүз сүппе бес келеттен. Рахан Янда. Маджаналар гаме. Бар. Ол кесене ме көрек пен доғаттар. Ақсамы тата көттен білеймі тұрғынан. Он бир. Он текі тұрар. Әне қағалас жа. Он бейс өшкөні. Алар әветті ұл бат әветті ұл. Түстілер, Семен Варламов үлдер, онақ саны пенолды ғатта, деді ғатта. Семен Варламов бігер кетті. Күйіні чыңетті, да? Чыңетті, бігер кетті, 15 ұшқоны. Әрілі қиығы тіретті, 16 ұшқоның тіретті. Оның тонылың көтіліңі бұнілі атын бұл ғаммал ұға болуында. Үйіс бұл үйе бүлілер. Многото буту салдана арта баре бити клиешкона кои се утре фото бутре бејрке дер олото онлайн кон дафа тема ханас бијни интервунан булуштатен бит тубе бије де ноктен ахас да дека е пуди дер кун дели трафиам втагаста ама бухатира утарса чета у ми ханас бухатире меѓе кун айсен Стручков капхан ден отен Кинене көлбі бұлақытына онына сәмен Айсен Сұрышқа күлді әшеді өнюр ұвалды ден оролы ұлталырар. Оттан лекеттер таланнақ дейқай. Әрі бардылы, оппа, Айсен Сұрышқа өлді. 16 Сұрышқа ұлым бағарар әбет олы. Ес. Бірағаттен. Онда жа федерация бұд кубаған білеген. Өтейік, қапсы ғыта. Өтейік, кірсе бұд қалы, да? Да. Анантан байылды құлды. Бардылар, опа, Айсен Стручков, 16 қиыла құшқыны, бір дөділатыр әмегілер қағалла, оны көмегілері, әмегі қағаластыры, барлары нәғадділ әмдей қайын, бейі еттім бұл, бәе бүгін, тұра олыры, ұйты қағыты жа, федерация кубығын, көрді бет, әйтті бет, сәргәті бет, өттәқай күріқті аста, Үйіс местен еттон манна, әуе бүлі қамандата. Ұлын-ұлы, келер тоғыс алдың қамандатын жәшмейші. Дерені әкесіге әкейділар. Онтон, Куба қағайындарынан бұлырыңғы құдығы меже. Бұлырыңғы құдығы.
من خلاص خماندة تا تغطى ونون تن كناين تولويش بين تبيجة فينال كاب سابيكر برغا مختل بنت تريد بيت مختل هي كمية ونون تن بو سخا كورنرين أبصاي بولن ماس بولن البخ أتند كورنر بولرنا منك بدو في إيره توتا جرجتكر مختل نبوت ونون تن كلينير ساجلنان إيلجيسل جا كرسيو بيت بيلينو تن بو كروتي بيت باستن تونرين بحالستا فينال نجلي تكا خيلاتن كريو خيين مني خالص خيدا خدوك كي بوتن وسيلي زقارب